Baibal ca rak kenmi nan um si ahcun Paul nih Korin Khrihfabu hna sinah cakuat a rak ṭialmi a pakhatnak dal 13nak kan ka vun rel lai i kuat khatnak do Korin dal 13nak ca khatnak in ka vun rel lai. Minung holh a phunphun in ka hei holh kho ko hnga i vanmi holh hmanh ka hei tiam thiam ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun ka holh cu darkhuang hnachet thawng le sumsel tum thawng bantuk men a si ko. Phungchim thiamnak laksawng ka hei ngei ko hnga i hngalhnak phuntling ka hei ngei ko hnga i biathuk vialte ka hei hngalh dih ko hna hnga. Cun tlang ṭhial khawhnak zumhnak zong ka hei ngei ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun zeihmanh ka si lo. Ka ngeihmi thil vialte mi ka hoi ṭhen dih ko hna hnga. Cun ka pum hmanh khangh awkah kaa va pe ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun ka caah zeihmanh ṭhathnemnak zeihmanh a um lo. Dawtnak cu thlachiat a ruat i mi cungah zaangfahnak a ngei. Dawtnak cu amah a chuak lo, a lung a puam lo i aa porhlaw lo. Dawtnak cu tlabulbal in khua a sa lo i amah zawn lawng aa ruat lo, a thin a tawi lo, palhnak kha aa cinken peng lo. Dawtnak cu midang sualnak cungah khan diriam in a um lo. Biatak tu ah khan aa lawm. Dawtnak cu a lung a dong bal lo. Zumhnak a ngei, ruahchannak a ngei, a lungthin a fual. Dawtnak cu dong a thiam lo. Profet biachimnak cu um hmanh sehlaw cucu a dih lai. Holh theih lo a um maw? Cucu a dong lai. Hngalhnak kan ngeihmi zong a dih lai. Zeicahtiah kan ngeihmi hngalhnak cu siseh, midang chimthiamnak kan ngeihmi zong cu siseh, a cheuchum lawnglawng an si. A cheuchum lawnglawng a simi cu a tlingmi a phak tikah cun an lohphung a si ko. Ngakchia ka rak si lioah ka chimmi le ka thil hmuh ning le ka ruahnak cu an rak ngakchia ngai. Atu cu upa ka hung si cang i ngakchia ruah ning in thil ruah kha cu ka duh ti lo. Atu i kan hmuhmi hi cu thlalang fiang lo chung i kan mui maw chilchial in kan hmuhmi bantuk khi a si. Sihmanhsehlaw cu tikah cun hmaitonh tein kan hmuh lai. Atu i ka hngalhmi hi cu a cheuchum lawnglawng a si. Sihmanhsehlaw cu tikah cun Pathian nih a ka hngalhternak a tlin bantukin ka hngalhnak zong a tling ve lai. A hmunmi zung a hmun zungzalmi thil pathum an um. Cu hna cu zumhnak, ruahchannak le dawtnak an si. Cu hna lakah a ngan bikmi cu dawtnak a si. Cathiang kan relmi kan Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh. Maw chilchial in nihin ni kan hmuhmi hi cu maw chilchial in a timi hi thlalang i zoh i thlalang a ṭha ngaingai lomi i bih bantuk khi chim i kan nih Laimi cu nan pi le nan pu nih an nan chim bal hna maw, chim bal hna lo dek. Puai a um lai hei ti hrawng ah hin an sam cu an hoi i hriah ve ko. Asinain mi nih dah an hriah hna ti lo ah cu anmah le anmah thlalang rak um lo cu, thlalang rak um lo i zeitindah kan rak tuan ti cun taikuang ah khan, taikuang cu nan theih ko lai, thing an sei i caw te hna te dinnak hrawng ti mi kha taikuang ah ti kan thlet an ti. Ma kha khat nih kan rak i bih dawn an ti. Ma cu an thlalang te rak si cuai. Laimi cu thlalang kan ngeihnak hmanh nian ti ni dawk a si. Nihin ah hin hmunkhat te ah ruahṭi ka duhmi cu kan i daw hna maw ti hi si. Kan i daw taktak hna maw ti hi si. Jesuh Khrih zong nih keimah nih kan dawt hna bantukin dawkaw pakhat le pakhat nan rak dawt lai. Asilole keimah le ka pa cu pakhat kan si bantuk tein dawkaw nannih zong pakhat nan rong si ve lai ti te kha kan cah tak i keimah le ka pa pakhat kan si bantukin i dawt lo ahcu pakhat si khawh si nai sai lo cu. A luan ciami kum hra hrawng ah khan Houston ah Tidim kan naupa le a hawi pahnih kha a meng par meng tein ah ruah lo pi a rong chuak ve hna i Rengkun an um lio hrawng rak theimi kha si hna kaw Tulsa ummi si hna Oklahoma Tulsa ma cu cu an chim cu ka thinlung chung in ma cu hawi kong cu midang sin zong ah chim ding si ṭung lo tiah ka thinlung chung ka ruat. Asinain mipui lin kha si ve hna kaw an thinlung umi paohpaoh khan hei chim ve si lai cu. Kannih cu minung panga kan umnak khan Khrihfabu pathum paoh cu sem den ti. Zoh law thiam i cuh cionak nih dawkaw a cu zat cu chuahter cu ei. Nangmah nan keimah ka thiam ka thei deuh. Nangmah na theih zat cu ka theih ve ko ti hrawng nih dawkaw a kha vialte ka chuahter. Minung panga kan um ahcun Khrihfabu pathum a sem ti tawn na cu khi zeitik hmanh ah kannih cu chim hlai hlah ung. Zeicah cun maha kan chimnak nih khan dawtnak a um theng lo. Pakhat te pakhat i entainak le thiam i cuhnak hrawng in a khahnak hmun a si ti kha dawkaw bia kan chimmi nih kha langhter cuai. Cucaah cun nihin ah hin hi sawm kan duhmi hna le ruahṭi kan duhmi hna cu kha Bawipa Jesuh Khrih hnu kan zul taktak maw? Bawipa Jesuh Khrih hnu zulh ti hi zei set dah a si? Kha siah cun Bawipa Jesuh Khrih nih i seherh taktak a kan cah takmi cu nan sin ka um ti lo hnu zongah hin pakhat le pakhat dawkaw nan i daw lai. Makhati nan i dawt hnu ah dawkaw mi vialte nih hi hna hi zohchun awk ten tlak. Zei ruangah? Aw Jesuh Khrih na zul pei an si cu. Jesuh Khrih nih a cah takmi hna vialte pei an nunpi cu tiah nan i dawt tikah mi nih an in hmuh hna tik khan keimah dawkaw an ron ka theih lai cu an ka hmuh lai cu ti te ka ni nan ruah ṭiu ka von in sawm hna thla kan cam hmasa lai. Pathian Bawipa hi vawlei cungah hin caan tawi te lawng a nung hnga ding kan si. Hi kan nun chungah hin mi kip he aa simi siter cu na kan duh hrimhrim lo. Aho he hmanh aa pelpom lomi si ding hi cu na kan duh hrimhrim lo. Cucaah cun tangdor nun ṭheuṭheu nih hin mi thinlung chung hi hmunhma ngeihnak lam a sial. Tangdor thinlung a ngeimi cu dawtnak in a khatmi lengmang kan si. Nangmah dawtnak taktak a theimi nih mi cung cuan an i cuh bal lo. Mi tangdor te an i cuh lengmang. Cucaah cun i dawt na kan fial bantukin i daw taktak hrimhrim zong cu kan hau ve. Kan i daw taktak hna maw ti te hin hin i ruah kan duh. Kan Bawipa hnu kan zul taktak maw ti te hi ruah kan duh. Kan i ruah hngami minung te nangmah nih chuahnak kan pek piak. Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan Bawipa Jesuh Khrih vancung a kai hnu an i hranak Pentecost ni ah Khrihfabu sem. Makha ni ah khan Thiang Thlarau in toih an si tikah makha ni khan Khrihfabu taktak a sem cu Pentecost ni bak in sem. Khuaruahhar in Pathian nih rian a ṭuan i ni ni khat ti tipil a ingmi lawnglawng kha awlnak chim ahcun Pentecost ni a piang tharmi hi makha ni ni khat te ah minung thong thum ai a tlawm lo ruk tlawm lo. Zei khi tin dah Jerusalem hi tluk ti harnak ah hin minung cu vialte cu tipil an rak pek hna ti zong ka lung nih phak lo. Jerusalem khua cu tam ngai kan vah cu kan vak cu. Israel ram pumpi khi ti har ko. An hin ahcun an sining nih phan ko vawlei chung ah an cawh cawh i a ui si ruing khan vawlei tang i ummi ti kha hmun kip ah an dawp i an cin an thlak zong heh tiah ti an pek khawh hna. An hin le lam tu cu an fim an thiamnak nih a phak. Hlan lio ah cucu rak um lo cu. Minung thong thum pian thar i tipil an ing minung thong thum tipil innak ko ko hmat kei cu ka ruahnak nih a phak lo. Khoi ka tipilnak na pek nak minung thong thum cu te Jordan tiva kam si lo cu Jerusalem rak si cu ka ka. Jerusalem cu Jordan tiva an hlat pi. Jordan tiva tiva cu nelrawn cu va si kaw cho hong kai i Jerusalem cu tlang ah rak si cu. Tlang cung khua rak si cu. Hika zawn ah hin Peter nih thawngṭha bia rak chimnak cu si Pentecost ni ah hika zawn ah hin na kaw tipil an rak pek hna ma cu kha ani hin a ti zong um ti lo i minung thong thum tipil innak kong hmanh kei cu ka thluak nih phan lo kha ka thluak nih phan phan lo ko seh Khrihfabu cu sem cang aho nih zohkhenh hna Peter bak nih zohkhenh hna cu a pakhatnak an pastor cu Peter bak rak si cu. Peter nih ṭhithruai hna i khah sifak zong um si minung kho dong um si hmunkhat ah kan thil kan ngeihmi hi hmunkhat te ah kan hman lai hmunkhat te ah kan ngeih kan i hrawm lai. Peter nih a ṭhithruai hna lio kong rak si cu. An zul dih maw? An zul dih lo cu piahtana kai colh. Ho in nuva hna pahnih Ananias le Safira an vawlei an zuar. Peter sin an chuahpi. Peter nih a cawtu le Ananias le Safira phaisa an i chanhmi zong a hmu lo. Asinain a theih. Peter nih a theih. Aho nih dah chim? Hi lakah hin hi hna nuva nih hin depde tein ko rian an ṭuan. Peter nih rak theih. An hmuhmi, an vawlei an zuarmi, an hmuhmi an rak chuahpi tikah Peter nih mi hi lawng he si lo. Khrihfabu nih hnatlaknak an tuahmi kan ngeihmi kan i hrawm lai ti ahcun zakhat zakhat i hrawm ding a simi kha Ananias le Safira nih an rak chuahpimi a si ti lo hi cu hmaan lo timi kha Peter nih a um hmun bak rak theih. Hi an rak chuahpi tikah hihi maw si ko? Nan zuarmi nan vawlei man cu hi zat maw si ko? Aw si ko. Pakhat ti. Pakhat rak chuak. A si taktak maw? A si ko. Atu nai te ah dakaw na va zong a thi i hi ruakvui pawl nih an kalpi cu. An nuva bakin Khrihfabu a sem ka te cu hmanh cu an pastor cu Peter bak si. Khrihfabu no te. Piahtana an ngei maw? An ngei ko. Khrihfabu hmanh ahcun Sakap Lian Thang nih pastor ṭuannak si lo cu, Sasam Ngul Cin nih pastor ṭuannak si lo cu. Peter bak nih hi pastor a ṭuan piak hna nak hmun zongah piahtana cu rak um ko. A tlawmpal vong um i zeidah chuak ṭhan? Thilri an i phawtnak kong he pehtlai in Greek holh a holhmi Judah miphun nih khan an lungtling ti lo. Judah holh in a holh rih komi, Hebrew holh in a holh rih komi hna nih hin kannih hi Hellenist, Hellenist timi cu Jew miphun a si ko nain Greek holh in a holh cangmi zumtu hna kha Hellenist Jews an si cu. Jew veve an si ko, Jew miphun veve an si ko. Hebrew holh a holhmi nih hin Hebrew holh in a holh ti lomi kan nih Greek holh a holhmi zumtu hi nan kan nam neh, nan kan zomhtaih deuh. Tar tete thil nan phawt hna zongah aa zat in nan phaw hna lo. Nan nih lei minung tin hnga zat khi kan dih an ting lo. Ngakṭah hna an comi zong nan nih lei ngakṭah an comi le hika ngakṭah mi an comi a khat lo. Piahtana bak atu Khrihfabu no te chuak ko. Peter nih a ṭhithruaimi hna Khrihfabu rak e. Khrihfabu chungah khan hruaitu an rak si cio ahcun annih an rian cu ai hi hna chung hi cu zuan hnawh awk zuan hnawh ah hi hna chung hi cu cucu va ti piak an hau ti piak ding Kha a ruang te kan phaw lai ti zong a ruang te phawt ding. Mithmai zoh hrawng in mah le kawi chang deuh a tit deuh pek i an nih deuh cu a ruh hrawng he tuzan cu mai hna hrawng he biskut hrawng he rak cuar ko hna seh ti phun hrawng he thleidannak kha Khrihfabu chungah cun a um hrimhrim a um ding a si lomi kha Peter nih a hruaimi Khrihfabu zong cu rak um cu. Asinain Peter nih zei kha hiti thil a simi hi zumhnak le thlarau in a khat ni te nan timi minung pasarih in thim hna u. Hlan deuh i rian a ṭuanmi hna kha Thiang Thlarau in an rak rak khah lo deuh dawh khi si na. Piahtana kha kai. Peter nih a fialmi hna cu zumhnak le thlarau in a khat tiah nan ruahmi hna pasarih in thim hna u ti kha si. Kannih cu thawngṭha bia chimnak ca caan kan pek hau caah a kha thilri chawva i phawtnak kong ah khan kannih caan kan pek khawh hna le lo caah minung pasarih in a thar in thim hna u ti kha si. Mizei Khrihfabu rianṭuannak ahcun thlarau in a khatmi zumhnak in a khatmi hna ṭheu kha ṭuanvo pek an rak si. Ka chim duhmi cu a hramthok tein piahtana he Khrihfabu chung hin a hramthok tein a rak um ko i an hin chinchin ahcun America kan rak pem i A zual bikmi cu keimah hi ka si rua ka ti. America phanh nih tinbaw ta hrawng ṭuan ni kha ka duh hrimhrim lo. Vanlawng in zuan ve America mirang lak bak i tlon ti hrawng khi. A hruh bang ka rak i hruhpi. Tangkua tanghra ka kai lio zong hin ma cu ka rak ruah cang. Zeicah ka pi le ka pu sin nih siang ka rak kai tikah khan ka pu nih trinsa bu ta thawng ai ti cemung ai ti lo ta pi tu ne sin ai ti trinsa kha ni chim te a lak tikah khan trinsa rel ding pung hman in um. Ka pu Cung Sang Cung nih khan nangan taka ziza a ti takhun akasa tadin a ti a phunphun kha an pa fa an lakmi kha ka rel zungzal ve tikah nangan taka ziza chung hoi na khan cun Russia le American an rak i ernak kong deuh kha tam i Warsaw sa cho a phoih le NATO sa cho a phoih pawl an i ernak pawl kha um i NATO ko hi uar hna ning, American ko hi uar ning, Russia ko hi uar lo ning, Warsaw sa cho pawl ko uar hna lo ning. Ni na khat nih America ram phak. America ram ka phak ahcun lungretheihnak um lai lo mang ti hrawng tiang ka rak ruat cu. Ka rak i hruhpi mi America phan Pathian nih ka phanter taktak. Asinain America si tong ah piahtana cu saluang khat ah ka ruahnak cu vanram bantuk salai mang ka timi kha khuama caan ahcun hruh dengnak ram tu ka rak si. Hi vawlei cungah hin khuazei hmun kan kal zongah khuazei hmun kan kal zongah khuazei hmun kan kal zongah Dawtnak taktak a um lonak hmun an hna ngam kho lo. Hallelujah. Dawtnak taktak a umnak hmun lawng lawng ah hin mitkuh a thaw kho cu. Na lungre a theih zan ah khin an hngilh zong naa hngilh kho lai lo. Naa hngilh hmanh ah mang ṭha na man kho lai lo. Ma cu caah cun vawlei cung ah hin khoika ah dah a nuam bik dah na ti hnga teo. Khua a ngan le hmet si lo. Khuate tlawng. Makha khua nih khan inn sunh loih ngai hna seh, inn daw ngai hna seh law makha khua kha kaltak na siang lai lo. Zeicah? Dawtnak timi kha pei mi kip nih kan rak herh bikmi cu si ko cu. Ma cu ca cun hi Bible cauk hi a ṭha ke the dawtnak dawk si cu. Ma cu dawtnak cu Pathian nih zei he hmanh dah chunh awk um lo a laksakmi cu kan dawt tuk hna dawkaw. Mah caah cun fapa panga ka ngeihmi chungah pakhat cu kan piak hna ti lo. Kan dawt tuk hna caah fapa pakhat te lawng ka ngeih nain a cu dawh kan pek siang hna cu ti. Jesuh Khrih a kan peknak hi zei ruang dah kan pek? A kan dawt tuk ca dawk a si cu. Cucaah cun hi Bible nih a sawhmi hi nangmah le keimah cu Pathian nih dawt tukmi kan si. Zeidah langhter? Kan dawt tuk hna timi ka langhternak cu fapa pakhat te ka ngeihmi dawk pekmi nan si cu. A cu tluk cun kan dawt hna cu ti kha si cu. Cu tlung kan dawt hna i nannih zong i daw cikcek ve u ti kha. Dawkaw Jesuh Pathian nih cun bia kan cah mi si cu. Sinain ngaihchia ngai a sami cu Korin Jerusalem Khrihfabu kong Peter nih a ṭhithruaimi kong tlawmpal ka van chim introduction ah ka van chim ka. Atu ka rel mi hi Korin Khrihfabu kong si. Peter nih a hruaimi Khrihfabu zongah dawtnak a rak leng lo ngai. Paul nih a khua kip ah thawngṭha bia a chim. Mahi chungah hin minthang ngaimi Khrihfabu cu Korin khua chungah ummi Khrihfabu si. Korin khua timi cu khuazei ram ah si? Greek ram ah dawk si cu. Greek ram cu mifim Bawi Jesuh Khrih chuah hlan i Plato hei ti pawl, Aristotle hei ti pawl, ah, philosopher a tuai a khawpi a si. Philosopher pawl mifim tampi an rak chuahnak. Zoh law, vawlei hi a per lo, a pum. A hel i cuti cun vawlei hi nih hin a hel gun ni ka khi hel. A khate hna a rak tuaktan kho hmasa bik kha Greek mifim na kon si cu. Vawlei fimnak kan ti ahcun a zei ka ti ma tlu awk a ṭha lomi miphun an si. Ma cu miphun chung zong ahcun Korin khua hi khua nganpi rak si. Mifim zong an tam i chawleh chawhrawlnak minung pawl chawleh chawhrawl pawl an tonnak khua si tikah mirum zong an rak chah taktaknak si. Acu ka hmun ahcun Paul nih thawngṭha bia ka chim i zumtu hna Korin Khrihfabu ti cu si. Kuat khatnak Korin le kuat hnihnak Korin hi Khrihfabu Korin khua mi Khrihfabu sinah Paul nih kuat mi hna cu zei ruang dah kuat hna ka van chim lai. Paul nih Khrihfabu ser i Korin Khrihfabu cu a vong dir i kha a si ahcun ati aho nih dah pastor ṭuan piak hna? Apollo nih pastor ṭuan piak hna cu. Anih tu cu hmun dang i thawngṭha bia va chim i Khrihfabu va ser duahmah. Khrihfabu a sermi paoh hi zohkhenhtu, zohkhenhtu, zohkhenhtu tete. Elder ti an ti hna. A fawinak an ti ahcun Khrihfabu pi an pa bik khi si ko. Cucu ho dah si? Nihin ni pastor kan timi a si. Khrihfabu sem i sinain Paul nih khan ka dang hmun ah kaltak hna tikah a kaltak hna nak in kum khat le cheu kum khat le cheu thlan thla si thla 18 zei can ma si lo ma cu kar ah cu Korin Khrihfabu cu a buai lut ko. Anmah chungah khan ah ziah ma cu kan pastor pa Apollo nih a chimmi si dah ngai Sa Paul nih a chim takmi he a rak khat lo bang. Kei cu Apollo chimmi hi kei cu ka zum ko. Ai si lo, kei cu Paul chimmi theng. Mihi tuanbia ka rel ah hin cakua ten zeitin dah Paul nih a sim hna ti cun Apollo cu hodah si? Paul cu hodah si? Zeihmanh kan si ṭung lo. Keimah Paul nih thlaici ka tuh. Apollo nih ti toi. A khohsaktu le ṭhansaktu cu Pathian pei si ko cu. Cucaah cu Apollo le keimah kan i khat ko ee. Zungzal a nungmi Pathian nih a fapa ngeihchun in khamhnak kan caah a ser timi a chimtu te lawng ah kan si ko tiah Paul tu nih a mawhchiat hna nak. Mihi ca hi Korin Khrihfabu an buai tuk caah a lang in Paul nih i a sik hna nak cakuat dawk a si cu. Korin Khrihfabu chungah zeidah a cang timi nan von fian ahcun nan rel te khin nan lungpiang thluahmah lai. Zeitluk tiang dah an buai ti ahcun Paul cu nupi a ngei lo tiah ruah si. Zeicahtiah cun Paul cu chungkhar a ngei timi hi Bible ca chung a hmuh si lo caah anih hi nupi ṭhi lo tiah kan zumh. Nan zumh cio, aho paoh nih zumh si. Korin Khrihfabu chung i ummi minung tampi zong nih kei zong sa Paul bangin nupi ka ṭhi lai lo. Pathian caah ka pum kaa pe lai timi kha tampi an rak um. Nu zong cutin rak um. Kei zong Pathian caah ka pum kaa pe lai, va ka ngei lai lo timi. Asinain an um kho ṭung lo i Phungci ciong bantuk i monastery timi cu Kawlram ah cun monastery kan ti ahcun phungci ciong si ko. Khrihfa mi zong cu hlan ahcun phungci ciong phun in rak um ve cu RC bantuk khi. Father pawl le hi nan pawl metila kan ti lai maw? RC ahcun an sama pawl zong khi va ngei lo hna cu. A khi phun khi monastery ti si ve ko. Monastery ahcun an um i Paul hnu kan zulh lai a timi cu monastery cu nupa sualnak in khat cang. Ma cu ca cun dakaw nan um keimah bantuk nan um khawh hnga ahcun um u nan um khawh ṭung hnga lo ahcun nupi ṭhi u va ngei u mi tin khua sa hlah u tiah a sik hna nak dok si cu thiam an cuhter thiam co an cuh i Bia elnak lawng an Khrihfabu kha dawtnak karhsak loin bia elnak lawng in karh cang. A timi hna cu nan i elmi vialte hna le thiam nan cuhmi vialte hna langhnak kan hmuh e nan ti holh theih lo kan holh kho e nan ti hi vialte hi mi sin i Mi hlei cuannak hrawng lawnglawng nan i timmi hi biapi si lo. Dawtnak nan chungah um ṭung lo i ti fak tak dah sik hna nak si cu. Holh thei lo kan holh nan va ti. Asinain zawn ruah awk tete thlachiat ruat in nan ei kho a ding kho mi nih nanmah nan ei hnga te zong kha rawlṭam te hal te zong va pek duhnak thinlung ngeih ṭung lo. A chim lawnglawng nan thiam, a rel lawnglawng nan thiam, mi cung cuan lawnglawng zumhnak in mi cung cuan lawnglawng nan thiam. A taktak ah Khrih muisam nan kennak um ti lo hi, dawtnak nan ngan dih cang hi ti biatak te sik hna nak si. Bawipa zanriah kan pek hna lai chim te ka rel tawnmi kha caang 20 le caang thumnak in ka thok tawn kha makha cung nan rel ahcun Hmunkhat ah Bawipa zanriah timi hi hi tia luklak ka san piakmi hna rak si lo cu. An ti le an rawl kha dakaw hmunkhat a rak chuahpi zau in hmunkhat te ah rak ei si cu. Zanriah taktak dakaw na hrawm cu an rak chuahpi cio. Mingei nih a thaw deuh dan chuahpi lai. Sifak deuh nih an ngeihmi te an rak chuahpi ve ko lai. Hmunkhat ah hung zau in buaktlak tein hman ṭi deuh ding kha An hnu ahcun mi ngei deuh pawl auhsuh dang ten an ṭhu i rawl thawthaw, wine thawthaw, meh thawthaw, changreu thawthaw. A kan ha kam ah khan safak santlai lo kha ṭhut hman ṭhu ngam ti lo. An rak i kenmi te kha mithmai lo in ngei lo in auhsuh dang. Auhsuh Khrihfabu chungah khan auhsuh dakaw, group dakaw, a lulu ten mirum le sifak tin a ṭhen cang cu. Paul a thin hung tuk. Einak hmun man an ngei lo, na jian nan nan ei ko lo. A cu vek vek le da biakinn ah cun nan tin nan rawl cu rak i chuahpi cu hau. Sifak pawl ningzah nak ah maw nan til nan rawl cu nan hman a ti hna ning he a ti ti awk ṭhalo na ko sing hna cu. Khoi dawtnak cu rawl thaw nan rik kan ni kha safak mi hna nih ei hna seh tinak thinlung rawl an ngei lo. Hiti hin maw Khrihfa nun cu si awk si ti fak taktak in a sik hna nak cakuat si. Khrihfabu a sernak in kum khat le cheu ah cu tluk cun Khrihfabu kha rawk man cu. Fak taktak in dawtnak a um lo ruangah Paul a ngaihchia. Cucaah cun vancung khua kainak kong khi Jesuh Khrih nih vailamtahnak cungah ṭuanvo kan lakpiak cang. Thihnak teinak ṭuanvo kan lakpiak cang. A zummi vialte cu zungzal nunnak kan ngei lai timi kha Sakam nih an tuahpiak khawhmi hna si lo. Keimah nih kan tuahpiak ma. Jesuh nih na ca a tuah dih cang, ka ca tuah dih cang. Asinain a cu khamhmi minung hna nih zeitindah kan nun awk si ti cu Bawipa nih thluachuah a kan pekmi hi a luantertu kan si awk si cu. A luantertu kan si awk si. Bawipa dawtnak a theimi hna nunnak chungin Bawipa dawtnak kha dakaw a va karh awk si cu. Makhan dakaw dawtnak nan von ngeih duahmah nan i dawt duahmah mi mi nih an rak hmuh tikah aw amah a zulmi pei an si cu an ti hna lai. Cucaah cun kan nunnak hi mi nunnak a thlengtu ah Bawipa nih hin ṭuanvo rak pekmi kan si cu. A si kun ah CBC chungtel hna tah kan zawn kan i ruat taktak maw? Kan i daw taktak maw? Minung tampi cu hmai hmuh biachim hi kan thiam i ti. Hmai hmuh ah hin cun bia ṭha ṭha chim i a ci ti can tak ko e tiah theih lonak hrawng ah khin cun makha nun kha Paul nih huat taktak mi si cu kha van zoh nu pawl pa pawl cu nan lu nan kong lai lo nu pawl Khrih cu Khrihfa bu i a lu. Pa Pathian cu Khrih i a lu si bantukin vale cu nu hna i nan lu an si. Cucaah cun lu a simi cu ṭhihruaitu an si bantukin a lu aa kong ahcun makha pa kha zoh awk tlak lo pa bantuk ah aa tuah. Nu hna mi hmai thla nan cam tikah mi hmai nan chuah tikah nan lu i khup u. Nan lu puan i khup u. Nan i khuh ṭung lo si ahcun nan lu kha a kong zong i kong lo lo ko u. Ati cu lukongter kha a duhmi hna si lo. Sexy ngai hrawng i rak i ṭam i sam phunphun rak i tuah hrawng kha Paul nih duhmi si lo. Puan the i khu i vei kha duh. Zei ruangah cucu Korin Khrihfabu theng kha ka fial hna. Ka dang Khrihfabu kha kha ṭial bak lo cu Paul nih. Zeicah? Dawhcah lo taktak i khua an sak caah dawhcah lo taktak i khua a sami Khrihfabu an si caah dakaw pa hna cuti cun nan um awk si. Nu hna mission nan chuah tikah cuti si awk si. A awlnak chim ahcun nan dirhmun a ṭha lo i nu hna Keimah na zul hnga bantukin va ka ngei lai lo nan ti ṭung i duh paoh khua nan sakmi hi Bawipa hmai ah nan ningzak lo maw? Cucaah cun Bawipa hmai nan chuah tikah nan lu te nu cu rak i khup u a ti hna dawk a si cu. Rak sual tuk hna hlah seh law makha bia kha Paul nih cah hna le lo cu. Khrihfabu chungah a ummi ziabon lo zabon lo ruang nih dawkaw Paul nih a kha bia kha a chimnak si cu. An hin ah hin ka hin CBC Khrihfabu sinah pa sinah midang zong chim ding ka ngei lo, nu sinah midang zong chim ka ngei lo. An hin ni tiang ah cun kan i daw tiah ka ruat. Kan i daw taktak maw ti belte cu ka thei lo. Cucaah cun ka bia ka von fun lai. Nangmah na ca Bawipa nih siherh ten aan cah takmi cu dawttlak lo te a si zongah na member hawi te kha daw ve hna. Dawttlak an si ruang i dawt an i hlawh ruang i dawt Pathian nih kan fial lo. Pumkhat kan si dih. Pumkhat kan si caah nangmah bantuk pakhat hmanh um lai lo. Keimah bantuk zong Pathian nih a dang cio a kan ser i na mit i a cupa ca ai ka zoh ka zoh hin dakaw ka uar kho bak lo cu timi na bia um ko lai. Ma ka kha dakaw va dawt an fial ko hna cu. Ka ka dakaw va dawt an fial ko hna cu. Na dawt khawh tawn lomi phun va dawt kha dakaw an fial hna cu. Na tlaihchan khawh tawn lomi a zawn na ruah kho tawn lomi nu mipa va tlaihchan le va dawt le amah sinin expectation i ruah chihmi i ruahchanmi pakhat hmanh um hleng lo ten kei zong dawt kaa hlawh ruangah si lo Pathian nih a ka dawt i fapa ngeihchun a ka pekmi dawt kaa hlawh ruangah a si hrimhrim lo. Fihnung ka si lio bak ah khan dakaw a fapa cu a ka pek cu. Cucaah cun keimah zong hi zeihmanh a si lomi ka si a ka dawt ve caah zeihmanh a si lo ti hrawng i ka mit nih ka hmuhmi hna zong va dawt tuk ve khi Bawipa nih a ka fial ti te kha nihin ah hin thazaang pek kan duh hna. Dawtnak nakin a biapi deuhmi um lo. A cu ahcun dawtnak ka ti tikah nu le pa taksa hiarnak i duh timi cu eros a si. A khi kong khi si lo. Atu ka chimmi hi eros kong si lo. Eros timi cu dih hmangmi dawtnak si. Filial timi hi hawikom dawtnak si. A cawk cu dih hmang. Agape. Kha van chim to agape. Agape, agape ti hlah ma khi agape ti cu agape timi cu the love of God. Pathian nih a kan dawtnak kha agape si cu. A dong bal maw? Dong bal hlah e. Vawlei a ser hlan, van a ser hlan in pei keimah muisam keng in ka ser hna lai i an ka tlau tak te lai, an ka hlawt te lai, nan ka hlawn hna lo. Ka fapa ngeihchun bak in ka tlanh ṭhan te hna lai tiah i zeizong vialte ser hlan in a kan dawt cia cu. A donghnak zeitik hmanh dah donghnak um loin amah sinah kan umter lai. A dong lomi dawtnak a ka pe. Kanmah nih kan phu kan tawk ruangah kan comi zong si lo. Kan phu kan tawk lo, Pathian dawtnak a ngan tuk ruangah kan comi a si. A cu a comi nih cun dawtlak lo te Pathian nih amah muisam kengte sermi paohpaoh va dawt ve kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan fialmi cu a si. A cu nunnak chungah cun Bawipa kan dawtnak, kan tlaihchannak, a hnu kan zulhnak te kha kan minung hawi sinah langhter khawh te zuam ko tuah usih. Mi pakhat khat he bia nan chawnh nan chawnh tik zongah a paw sin zeitik hmanh ah bia chim lo ding. Bia an chim tikah anmah nakin a thei deuh pungsan in an bia zong va tan lo ding. Bia an in chimh hna ahcun na dawt hna nak na langhternak cu a bia a dongh tiang te ngaihpiak kong kon ko si cu. A bia a dongh tiang te ngaihpiak. A kha hnu ah chim caan um le van chim. A kha zong ah khan na lung a tlin lo poah na lung a tlin lo nak kha langhter ding si lai lo. Oh, cuti cun maw si? Cuti cun maw si va ti te ka si ko. Bia elnak nih remnak chuahpi lo cu. Zel ong i lanhter awk lanhter zong kha ka dawtnak si cu. Cucaah cun Pathian dawtnak a tingcomi nih mi cheuh awk kan ngei ve. Hallelujah. Pathian dawtnak a tingmi nih mi cheuh awk kan ngei ve. A ting lomi nih zeihmah cheuh awk um lo. Ani hin ah hin Pathian dawtnak a tingmi lawng te kan si. Mi na cheu ve lai maw cheu ve lo. Na nunnak kha Bawipa muisam a kennak ding caah na nunnak na hmang lai maw ti te kha inn ah i ṭinpi u te ka van sawm hna. Pathian nih thluachuahnak can pe duahmah hna seh.